Labang ke Longnit ahithi lo yo. Dak sitame kulat an sitame kirlap lo. Dak. Rat kachetongpi hai nang ma? Rat ke Jen sopta non chini bobon patumi, itum student organization hoi pen itum Kheroni, Dongka, lapen laso aputhak itum peacefully itum pi-un-e laso along leke, lake itum a-council atum along le, itum Karbi atum along le. Laso aputhak si itum peacefully dharna itum dodamlo hadak. Laso dharna kedodet pen itum hem chevangbom ahut itum korte atum, KSA korte atum an hem chevangbom ahut alangtum agari along arlong vardun denredetlo Kheroni asari ali along. Anke areng ahu pasulo bangkep sose itum akorte atum non hospital si dolo. Adhe ke refer nangkoklo Guwahati anta. Pi-un-e. Lasi lason itum alongle along dokoksi la Bihari atum an kachematha hai pulote non itum Karbi atum isivet thurpak aporlo non. Itum laso ajoine si itum non pini Manja ta lason klemlo, Longnit along danglo, Diphu along ta itum klemlo. Ansose itum Karbi Anglong ta, ansose si itum klem nangpo. Itum alongle along dokoksi, itum apini adang chodun chotsi itum alongsi, itum aphansi lason nangkachene ke, itum lake chekroidun nangne. Laso aputhak si lasi pini dak nangchetongdun an korte atum aphan dak chorolo. Lason aputhak si itum mo vangbom arni sitame unity pen chesong rap pen na. Kardom. Aphrangsi KSA kachetong kardom abang putin nang kami ahin pen. Ajo lo kardom. Kami chihe pen than mandi ni hangel lalo, ni idea ke dokit ke kali sitame chithini che share pon nang bolam lo sini kami than lo. Lalo mane neli kaningje kangtung lalo itum KSA atum kan ne kachesong atum them armu Karbi Anglong aphan kan alangtum kerap, alangtum keklem kedam. Asong angbong kadokave Karbi atum an sitame ardi pidun nangji pusi neli than dam ingtung, lapen pudam ingtung, lapen non hejong name banghini korte atum, itum an ithanlo, party alam chepu nangne, lapen khei alam chepu nangne. Areng so bang aling tame Karbi lo. Karbi atum si areng keso. Hoitu areng ke-ik tahai, areng kelok tahai, blood tame nang O positive tahai, B positive tahai, tame Karbi si areng keso lo pusi, ilitum chesong pameka nangji, lapen ilitum chesong nangji, lapen arjap munthip nangji pusi neli than man pachinilo, lapen choningrilo kadokave akorte atum an tame. Lake KSA atum desi chesong vek nangji, ba latum desi chesong chot nangji lapu kali. Ari akeng kedo-an, ajakong kedo-an, amek pirthe chechar thek an, Karbi alongle ahoi pu kachini atum an abang ke, ning aklong cherot dut pensi, thursi mene kengkam cheronsi, ardi pidun nangji pusi, neli ahin pen choningri ponlo. Lapen lason athaksi, non kevangji lang sitame itum un-an pen kachesong unji, lapen ardi kepidun thekji aphan abangphutin tame, ning aklong along abang ke dovek nangji pusi neli choningri ponlo. Lapen lason athaksi non kephobom akorte atum an sitame, ilitum bidi sore pen, mate tangka poisa pen sitame, un-an pen tame, alangtum aphan tame keso chelang aphan tame, abangphutin tame chemathadun pen kerap munji aphan sitame neli ahin pen than pachini ponlo. Hadak keso tame kelang nam jongjong kalira, mane itum ke tangka poisa ave putangte, prekjam adhorom pen sitame ardom unon, ba la KSA atum chesong sitame, prekjam adhorom atum sitame, Karbi akhei aphansi keklem pilo pusi, abangphutin tame ardom unlonang, lapen ke, kevangji lang arni tame lason ghotona kavedetji aphan, ilitum mane, khei capture thekji aphan abang itum angri si dora penang pusi neli ahin pen than choningrilo lapen dak pen kebari atum an tame hadak kapalidun peme thekji aphan, lapen hadak tame kachesong along kechun thekji aphan, khei longri paklar thekji aphan, ilitum abangphutin tame laso abang bor-idun nang, laso dak kedun ning hang ma an tame kedun kapalidun-et thekji aphansi neli ahin pen than pachinilo. Kardom. Rat kachetongpi hai nang ma? Rat ke Nanglitum laso kachesong aputhak nangtum kopi puji, kopi dabi puji? Aphrangsi media kachinghon korte atum aphan, nelitum kachesong rapet atum aphan an sitame, nanglitum aphan ning aklong kardom pilo. Pini lake ning oi meme, ning jangje meme alongsi do. Athe pini pen pini labang ke Karbi akhei aphan Black Day mate arni ke-ik pusi nelitum hok ponlo. Laso adim along abang ke jasemet pen pini jongsi nelitum a-Karbi, pini jongsi komane akorte, komane a-ingjir jongsi banghini bangkethom areng keso abang dokoklo pulotangte, kevangji lang arni abang ke la-an suse amuluk aphan sitame alanglitum areng Modi aphan kachesik dokok tahai. 2017 aningkan Karbi Lo Charli Asong pen Citizenship Amendment Bill ahut nelitum dharna dolo. Halaso ahut Bihari Gundaras atum anangtoisi nelitum aphan na attack lo, nelitum Central Committee a GS abangke halaso sitame ari usolo. Lasonthotsi non 2024 aningkan sitame nelitum PGR VGR alongle abangke bang akai aphan pi-un-e pu amen pen kachesong sitame Kheroni Phelangpi adim along padolo. Sita laso pen te aphi hem kachevang boha kachevang ahut BJP ala Bihari Gundaras atum aphan toisi alanglitum attack lo. Lapen ladak kadokave pen bangke ba bangke ari usosi inut abangke alangli injur pin ajoine ladak chelang un-edetlo, alangliphan tisi koklo. Lasi pini nelitum labangso abangke Manja ahavar cholo kali. Nelitum ha Diphu pen ta vangbomsi Diphu market an sitame nangbonraplo. Laso pen aphi Manja hala Birla Rongkhela along an sitame kulat abangke nelitum bonthiplo, gari abangke nelitum bonbe, kulat abangke angtong ana kulat sitame bonthiplo. Nelitum ladak abangke song party alam chipupe bin pen Karbi tangte Karbi, Karbi isi-etlo, e-ok evi isi-etlo pu chimatha pen nelitum ladak Manja ahavar sitame, ladak Manja sitame nelitum boncheklo. Lapen labangso kebon abangke pini chot lapu kali. Nelitum non ladak tangdetlo pulo tangte Longnit, Longnit ahavar sitame nelitum bon damji, kadokave akorte kelang pen Longnit jongsi bon tangdetlo pulo tangte nelitum Phelangpi, Kheroni sitame pale. Lasi labangso along abangke adap law and order atum chechaklo. Nelitum nahok pen sitame alanglitum aphan report tardipo, nelitum justice abangke nanglitum longpo pusi pu. Lasi labangso justice longpo pu abang kali. Justice longle tik abangke kachesong nangtontedet ni. Tame alanglitum dak pen thurthedet damji, chesong thik nangji, non nelitum do-an atum sitame halaksi pale thupo. Lasi pini abangke nelitum ning dukpik, ning oipik, ning jangjepik. Non nelitum a-generation abangke lapuno lapuno sita rengdun unde thailo. Ta kevangji lang a-generation atum ako Karbi pu adim kachipuji aphan ta amek chechardamdedetji pusi neli Karbi solangdo arap atum aphan awareness pitung. Athe pini jongsi neli korte komatne solo, solo pute pini neli bade nangpasopo. Neli ta labangso apor neli ta neli rengsopo pulo tangte ilitum Karbi alongri abangke ladak Sixth Schedule pu alongri kachipu abangke. Lasi neli kadokave Karbi solangdo arap aphan choningri abangke lapulo, nanglitum nangbardoi, vangnoi, ladak abangke party dhorom chipu nangnelo, vangnoi nangbardoi. Ladak tribal atum sitame nangbardun me, tribal সকলৰ মই ধন্যবাদ, মানে ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ, তহঁতৰ আহিব পাৰে, আমাৰ কৰ্পৰেশ্যন কৰিব পাৰে। মই ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ, হাম্বল ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ, आप लोग आ सकता है, हम लोग के पास कॉर्पोरेशन कर सकते हैं, करके हम लोग जस्टिस जब तक नहीं मिलते हैं, हम लोग मतलब लगातार मतलब कि हम लोग सपोर्ट करते रहेंगे। অসমীয়া দাদা। প্ৰথমতে আমি আমাৰ কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ ফালৰ পৰা, তাতে আমাৰ KSA ফালৰ পৰা আমি চবৰ কাৰণে আমি আমাৰ ৰেভলিউচনাৰী আমি কাৰ্ডম জনাইছোঁ, কাৰ্ডম। প্ৰথমতে আমি ক'ব যাম, যোৱা দিনত আমাৰ যোনটো কাৰ্বি ইউথ ফেষ্টিভেল হৈছিলে, সেই সময়ত আমাৰ honourable president of India অহা কথা আছিলে, কিন্তু আমাৰ কিছুমান প্ৰব্লেমৰ কাৰণে আমাৰ president of India আহিব পৰা নাছিলে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত। কিন্তু আমাৰ president of India শ্বিলঙলৈকে আহিছিলে। সেই শ্বিলঙত আমাৰ president of India অহা টাইমতে RNSS বুলি এটা অৰ্গেনাইজেশ্যন আছে, সেই অৰ্গেনাইজেশ্যনটো আমি আজিলৈকে দেখা নাই। তো অৰ্গেনাইজেশ্যনটো ক'ত বিলং কৰে আমি এইটো নাজানে, কিন্তু সেই অৰ্গেনাইজেশ্যনটো গৈ কিনি শ্বিলঙত আমাৰ প্ৰেচিডেণ্ট অফ ইণ্ডিয়াৰ কাৰণে মেমৰেণ্ডাম দিছে, যোনটো আমাৰ PGR, VGR মাটি আছে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত, সিহঁতৰ কাৰণে পাৰ্মানেণ্ট ছেটেলমেণ্ট দিব লাগে। সেইটো বিষয়ে আমাৰ KSA পৰা আন্দোলন হৈছে, বহুত পিচফুলি আন্দোলন হৈছে। আমি মাৰপিট নিবিচাৰে, আমি পিচফুলি আন্দোলন কৰিছে। সেই পিচফুলি আন্দোলন কৰি অহা টাইমত আমাৰ 10জন ওপৰত আমাৰ KSA, আমাৰ ষ্টুডেণ্টছবিলাকৰ কাৰণে তাহাঁতে আক্ৰমণ কৰিছে। যোৱাকালি। যোৱাকালি গধূলি আমাৰ KSA, আমাৰ ষ্টুডেণ্টছবিলাকৰ কাৰণে আক্ৰমণ কৰিছে। আক্ৰমণকাৰীবিলাক কোন আছিলে? আক্ৰমণকাৰীবিলাক খেৰণি তিনিআলিত থকা বিহাৰী মানুহবিলাক আছিলে। বিহাৰী সম্প্ৰদায়। গাড়ী চাড়ী চব ভাঙি দিছে। সেইটো কাৰণে আমি অহা দিনতো আমি পিচফুলি, যোৱা দিনতো আমি পিচফুলি আন্দোলন কৰি আছিলে। কিন্তু এতিয়া যদি তাহাঁতে যদি এনেকে আমাৰ কাৰণে আক্ৰমণ কৰে, আমাৰ যিমান কাৰ্বি বাসী ৰাইজ আছে, লগতে আমাৰ যিমান ট্ৰাইবেল মানুহ আছে, আমি চুপ নবহে। আমি এইটো, আমিও এইটো আমি আইন কাৰণে, আমি law and order কাৰণে আমি ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ। এইটো বিষয় টোটেলি তাহাঁতে ইনভেষ্টিগেশ্যন কৰিবৰ কাৰণে আজি আৰু আমি আমাৰ কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ ফালৰ পৰা আজি এক দিনৰ টাইম দিছোঁ। আজিৰ ভিতৰত যদি তাহাঁতৰ কাৰণে যদি এৰেষ্ট কৰিব নোৱাৰে, যদি একশ্যন দিব নোৱাৰে, অহা দিনত আমাৰ কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ ফালৰ পৰা নহয়, গোটেই আমাৰ কাৰ্বি আংলং ৰাইজ এতিয়া উঠি আছে। জংগী আন্দোলন হ'ব, যদি ক'ৰবাত ব্লাডছেড হয়, এইটো আমাৰ কাৰণে দুখ দিব নালাগে, এইটো আমি ৰেছপনচিবল নলওঁ। কিন্তু এইটো ল এণ্ড অৰ্ডাৰে ৰেছপনচিবল ল'ব লাগিব। সেই বিষয়ে আমি আজি এক দিন টাইম দিছোঁ। আজি দিনৰ ভিতৰত যদি ল এণ্ড অৰ্ডাৰ যদি ফেইলিয়াৰ হয়, কালি পৰহি দিনত আমাৰ কাৰ্বি আংলং মানুহ চেণ্টিমেণ্ট হৈ আছে দিনে দিনে, যদি ৰাইজ যদি উঠি আহে ক'লে, সেইটো আমি ৰেছপনচিবল ল'ব নোৱাৰিম। ঘটনাটো ক'ত হৈছিলে? খেৰণিত। Rat kachesong pehai nangma.